à la Malibran. Sans doute il est trop tard pour parler encore d'elle, depuis qu'elle n'est plus 15 jours sont passés. Et dans ce pays-ci, 15 jours, je le sais, font d'une mort récente une vieille nouvelle. De quelque nom d'ailleurs, que le regret s'appelle, l'homme, par tout pays, en a bien vite assez. Oh, Maria Felicia, le peintre et le poète, laissent, en expirant, d'immortels héritiers. Jamais l'affreuse nuit les prend tout entiers. À défaut d'action, leur grande âme inquiète de la mort et du temps entreprend la conquête. Et, frappé dans la lutte, il tombe en guerrier. Celui-là sur le rein gravait sa pensée, dans un rythme d'or et l'autre l'a cadencé. Du moment qu'on l'écoute, on lui devient ami. Sur sa toile, en mourant, Raphaël l'a laissé. Et, pour que le néant ne touche point à lui, c'est assez d'un enfant sur sa mère endormie. Comme dans une lampe, une flamme fidèle, au fond du Parthénon, le marbre inhabité garde de Phidias la mémoire éternelle. Et la jeune Vénus, fille de Praxitèle, sourit encore, debout dans sa divinité, aux siècles impuissants qu'a vaincu sa beauté. Recevant d'âge en âge une nouvelle vie, ainsi s'en vont à Dieu les gloires d'autrefois. Ainsi le vaste écho de la voix du génie devient du genre humain l'universel le voix. Et de toi, mortière, de toi, pauvre Marie, au fond d'une chapelle, il nous reste une croix. Une croix et l'oubli, la nuit et le silence. Écoutez, c'est le vent, c'est l'océan immense. C'est un pêcheur qui chante au bord du grand chemin. Et de tant de beauté, de gloire et d'espérance, de tant d'accords si doux d'un instrument divin, pas un faible soupir, pas un écho lointain.
croix et ton nom écrit sur une pierre, non pas même le tien, mais celui d'un époux. Voilà ce qu'après toi tu laisses sur la terre, et ceux qui t'iront voir à ta maison dernière, n'y trouvant pas ce nom qui fut aimé de nous, ne sauront pour prier ou poser les genoux. Oh Ninette, où sont-ils, belle muse adorée, ces accents pleins d'amour, de charme et de terreur, qui voltigent le soir sur ta lèvre inspirée, comme un parfum léger sur l'aubépine en fleurs, où vibre maintenant cette voix éplorée, cette harpe vivante attachée à ton cœur. N'était-ce pas hier, fille joyeuse et folle, que ta verve railleuse animait Coria, et que tu nous lançais avec la rosine, la roulade amoureuse et l'œillade espagnole. Ces pleurs sur tes bras nus, quand tu chantais le saule, n'était-ce pas hier, pâle Desdemona? N'était-ce pas hier qu'à la fleur de ton âge, tu traversais l'Europe, une lyre à la main, dans la mer, en riant, te jetant la nage, chantant la tarentelle au ciel napolitain, cœur d'ange et de lion, libre oiseau de passage, espiègle l'enfant ce soir, saint artiste demain. N'était-ce pas hier qu'enivré et béni, tu traînais à ton char un peuple transporté, et que Londres et Madrid, la France et l'Italie, apportaient à tes pieds cet or tant convoité, cet or deux fois sacré qui payait ton génie, et qu'à tes pieds souvent laissa ta charité. Qu'as-tu fait pour mourir, ô noble créature, belle image de Dieu qui donnait en chemin aux riches un peu de joie, aux malheureux du pain? Ah, qui donc frappe ainsi dans la mère nature, et quel faucheur aveugle, affamé de pâture, sur les meilleurs de nous ose porter la main?
Ne suffit-il donc pas à l'ange des ténèbres qu'à peine de ce temps il nous reste un grand nom, que Géricault, Cuvier, Schiller, Goethe et Béron soient endormis d'hier sous les dalles funèbres, et que nous ayons vu tant d'autres morts célèbres dans l'abîme entr'ouvert suivre Napoléon. Nous faut-il perdre encore nos têtes les plus chères et venir en pleurant leur fermer les paupières, dès qu'un rayon d'espoir a brillé dans leurs yeux? Le ciel de ces élus devient-il envieux? Ou faut-il croire, hélas, ce que disaient nos pères, que lorsqu'on meurt si jeune, on est aimé des dieux? Combien, depuis peu, sont partis pleins de vie, sous les cyprès anciens que de saules nouveaux. La cendre de Robert à peine refroidie, Bélénie tombe et meurt. Une lente agonie traîne car elle sanglant l'éternel repos. Le seuil de notre siècle est pavé de tombeaux. Que nous restera-t-il si l'ombre insatiable, dès que nous bâtissons, vient tout ensevelir? Nous qui sentons déjà le sol si variable, et, sortant de débris, marchons vers l'avenir. Si le vent, sous nos pas, balaye ainsi le sable, de quel deuil le Seigneur veut-il donc nous vêtir? Hélas, Marietta, tu nous restais encore, lorsque, sur le sillon, l'oiseau chante à l'aurore, le laboureur s'arrête, et, le front en sueur, aspire dans l'air pur un souffle de bonheur. Ainsi nous consolait ta voix fraîche et sonore, et tes chants dans les cieux emportaient la douleur. Ce qu'il nous faut pleurer sur ta tombe hâtive, ce n'est pas l'art divin, ni ses savants secrets. Quelque autre étudiera cet art que tu crées. C'est ton âme, Ninette, et ta grandeur naïve. C'est cette voix du cœur qui seule au cœur arrive, que nul autre, après toi, ne nous rendra jamais.
tu vivrais encore sans cette âme indomptable. Ce fut là ton seul mal, et le secret fardeau, sous lequel ton beau corps plia comme un roseau. Il en soutint longtemps la lutte inexorable. C'est le Dieu tout-puissant, c'est la muse implacable, qui dans ses bras en feu t'a porté au tombeau. Que ne l'étouffes-tu, cette flamme brûlante, que ton sein palpitant ne pouvait contenir? Tu vivrais, tu verrais te suivre et t'applaudir de ce public blasé, la foule indifférente, qui prodigue aujourd'hui sa faveur inconstante à des gens dont pas un, certes, n'en doit mourir. Connaissais-tu si peu l'ingratitude humaine? Quel rêve as-tu donc fait de te tuer pour eux? Quelques bouquets de fleurs te rendaient-ils si vaine pour venir nous verser de vrais pleurs sur la scène, lorsque tant d'histrions et d'artistes fameux, couronnés 1000 fois, n'en ont pas dans les yeux? Que ne détournais-tu la tête pour sourire, comme on en use ici quand on feint d'être ému? Hélas, on t'aimait tant qu'on n'en aurait rien vu. Quand tu chantais le saule au lieu de ce délire, que ne t'occupais-tu de bien porter ta lyre? La pasta fait ainsi, que ne l'imitais-tu? Ne savais-tu donc pas, comédienne imprudente, que ces cris insensés qui te sortaient du cœur, que tes joues amaigries augmentaient la pâleur? Ne savais-tu donc pas que, sur ta tempe ardente, ta main de jour en jour se posait plus tremblante, et que c'est tenter Dieu que d'aimer la douleur? Ne sentais-tu donc pas que ta belle jeunesse, de tes yeux fatigués s'écoulait en ruisseaux, et de ton noble cœur s'exhalait en sanglots, quand de ceux qui t'aimaient tu voyais la tristesse? Ne sentais-tu donc pas qu'une fatale ivresse berçait ta vie errante à ses derniers rameaux?
savais qu'au sortir du théâtre, un soir dans ton linceul il faudrait te coucher, lorsqu'on te rapportait plus froide qu'à l'albâtre, lorsque le médecin de ta veine bleuâtre regardait goutte à goutte un sang noir s'épancher, tu savais quelle main venait de te toucher. Ouais, tu le savais, et que dans cette vie, rien n'est bon que d'aimer, n'est vrai que de souffrir. Chaque soir, dans tes chants, tu te sentais pâlir. Tu connaissais le monde, et la foule, et l'envie, et dans ce corps brisé concentrant ton génie, tu regardais aussi la Malibran mourir. Meurs donc. Ta mort est douce et ta tâche est remplie. Ce que l'homme ici-bas appelle le génie, c'est le besoin d'aimer. Hors de là, tout est vain. Et, puisque tôt ou tard l'amour humain s'oublie, il est d'une grande âme et d'un heureux destin d'expirer comme toi pour un amour divin.